Комиын нималана диско-баб Лидия Уляшева ёна воис сьӧлӧм вылас Россияса сьылысь Сергей Лазаревлы. Олӧма морт воліс концерт вылӧ да бара на петкӧдліс, кыдзи колӧ гажӧдчыны. А со мый та йылысь аслас телеграм-каналын гижис Сергей Лазарев. Сыктывкарын менам концертлӧн медшӧр кодзув. Видзӧдлӧй, кыдзи бабыс гажӧдчӧ. Сувтлытӧг 2 час. Сы мыйта вын. Ен мед сетас сылы дзоньвидзалун. Зэв бур концерт. Ывлаын 30 градус кӧдзыд да залын 30 градус шоныд. Аттьӧ, Сыктывкар.